Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Pak Zen. Hari ini kita rekreasi ke Bendungan Kediri yang timur sungai. Nah, bisa dilihat Kediri, Bendungan Kediri yang timur sungai. Tempatnya sejuk, rindang, nikmat, cocok untuk rekreasi keluarga. Dan ini merupakan tempat rekreasi salah satu yang paling menarik di Kediri karena tempatnya rindang, sejuk, cocok untuk bermain keluarga. Bisa lihat di situ tamannya luas sekali, tamannya banyak permainan sekali, mulai dari bandulan, dan di sini juga ada, kalau mau kuliner, ada makanan-makanan seperti bakso. Lihat. Dan juga ada kolam renangnya. Di situ di kolam renangnya banyak sekali permainan. Ini adalah kolam renang di Bendungan Kediri. Ini yang terlihat dari luar. Sejuk sekali rasanya kalau main ke Bendungan Kediri. Jangan lupa kalau ke Kediri mampir ke tempat rekreasi Bendungan Kediri. Tempatnya enak untuk keluarga. Terima kasih. Jangan lupa komentarnya, like, dan subscribe-nya untuk menyaksikan tontonan besok lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.